Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, yiem mv bung nor benx zuqc naaiv leiz-baaix yietv mv ndorm. Mbu'ndongx nor mbuo mv buangh yiem naaiv dienx taaih dongh maiv norm hnoi oc, mv baac ih hnoi nor se benx lingh jeiv haic nyei hnoi oc, za'gengh haiz longx hnyouv haic. Yie hnamv daaih mv daan mbuo ganh yiem naaiv longx hnyouv hnangv. Yie waac tin-dorngh fai maaih fin-mienh zuqv a'hneiv oc. Maaih haaix dauh goiv hnyouv nzuonx daaih zipv Ziouv Yesu fai sienx Yesu aengx caux jiex wuom nyei leiz nor, za'gengh mienh, fin-mienh caux mbuo mienh jiu-baang haaix dauh duqv haiz mv deix waac nor, haiz gengh haiz maaih njien-youh haic, mv zeiz gorngv maaih baengh orn haic oc, gengh a'hneiv haic nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor ih zanc mbuo, yie bun ndau waac Fuqv Hinv fin-saeng gorngv waac zipv deix mienh muoz liuz nor, mbuox deix mienh muoz taux mv deix gong nyei jauv liuz nor, dangh bun wuov Wuonh Ginx fin-saeng fai liuz nor aengx Yiuc Cin fin-saeng oc, fin-saeng aac. Dorh yie oc, mienh muoz-doic aac, a'hneiv haic duqv buangh ndau wuov da'yietv yiem naaiv Zoom gu'nyuoz nyei mienh muoz-doic oc. Da'nyeic se ndau wuov dongh mbuo ga'nyiec duqv buatc nyei mienh muoz-doic yietc zungv. Ih muonz yie mbuo tengx mienh muoz-doic jiex wuom nyei leiz yiem naaiv Zoom oc. Ndau wuov weic zuqc mbuo yiem naaiv Zong Guoqv yie mbuo yaac, mbuo yaac mv haih mingh mv taux, maaih ziex norm dorngx za'gengh hungh jaa za'gengh jienv haic. Liuz haaix dauh sienx Ziouv daaih maaih deix ninh mbuo yaac za'gengh oix zuqc bingx jienv yiem oc. Hnangv naaic, ndau wuov maaih deix ninh mbuo yaac yiem lengh nyei, ninh mbuo mv haih mingh lorz mv buatc jiu-baang tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Hnangv naaic, maiv haih fungc zoux. Laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov ih zanc Tin-Hungh yaac bun mbuo hungh jaa oc, bun lungh ndiev Janx ninh mbuo haih zoux cuotv ndau wuov Zoom, zoux cuotv wei-sinx daaih bun mbuo haih jiu tong zunh kuv fienx yangh naaiv mingh yaac tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc. Ndau wuov laengz zingh haic Tin-Hungh. Hnangv nor, ndau wuov hnamv daaih mbuo mv daan yie mbuo zoux hnangv, yie hnamv daaih mbuo yaac zoux jienv yiem nyei oc. Ndau wuov hnangv naaiv, ndau wuov mbuo tengx mienh jiex wuom nyei leiz fai tengx mienh dorh mienh zipv Yesu la'haaix, ndau wuov hnangv nor yaac ndau wuov za'gengh buatc ndau wuov tengx duqv nyei oc. Yaac maaih camv dauh nyei duqv yangh naaiv daaih duqv zipv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv oc. Hnangv nor longx hnyouv haic. Ndau wuov ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo jiez gorn, ndau wuov hnangv naaic tov fungx norm ziangh hoc bun Wuonh Gengx fin-saeng dorh nzung oc, caux jienv fin-saeng nziex. Naaiv tov juix bun fin-saeng wuov. A'hneiv caux yie duqv buangh mienh muoz-doic oc. Tov juix hnamv caux baengh orn bun laanh laanh yiem ih hnoi duqv buangh nyei oc. Ziouv nyei gong bun mbuo dauh dauh duqv juangc jienv ih hnoi yiem gormx lungh ndiev mbuo haih juangc jienv mv norm gong zoux za'gengh longx haic. Ndau wuov weic zuqc zinh ndaangc Yo^han oc, yiem wuov Jor^ndaen Ndaaih tengx mienh jiex wuom nyei leiz. Ih zanc ih hnoi mbuo yaac yiem Zoom, yiem WeChat, yiem Zalo, yiem Messenger tengx mienh jiex wuom nyei leiz, dorh mienh lorz Ziouv Yesu, mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh oc. Maaih deix mienh yaac naaic taux gorngv, mbuo hnangv nor zuqc dorh mienh yangh naaiv mingh jiex wuom nyei leiz. Ndau wuov baac dau se weic zuqc hnangv jangx Fuqv Hinv gorx gorngv nor, ziex nyungc nyei mv mbienc daaih, mbuo longc naaiv se weic bun mv maaih haaix nyungc haih laanh zuqc mienh muoz-doic ninh mbuo gengh oix lorz Ziouv Tin-Hungh oc. Wuov gauh longx jiex nor, se gorngv maaih buonv-deic haih dorh ninh mbuo jiex wuom nyei leiz fai sienx Ziouv nor, za'gengh longx haic. Mv baac se gorngv mv mbienc nyei jauv daaih mbuo haih longc naaiv Zoom ziex nyungc nyei ih jaax nyei jaa-muotc daaih bun mbuo haih juangc jienv lorz Ziouv Tin-Hungh. Yaac mv daan jiex wuom nyei leiz dorh mienh zipv Ziouv hnangv, yaac juangc jienv kauv hoqc Ging-Sou, hoqc hiuv Ziouv nyei jauv, njoux jienv mingh gauh nitv Ziouv oc. Nor laengz zingh Ziouv bun mbuo ih hnoi duqv juangc jienv gong zoux nor mbuo ndau wuov baaux i diuh nzung liuz aqv, da'faam wuov diuh nor ndau wuov mbuo baaux jienv nzung wuov, Nyutc Sinx fin-saeng dorh wuov Meix oc, Yangh Meix Siouc jiex wuom nyei leiz aqv oc. Bun mbuo yietc zungv yiem Zoom nyei, yiem ziex norm deic-bung zoux wuov zingh ginx zoux zorng-zengx oc, mangc jienv ninh jiex wuom nyei leiz. Naaiv norm coc bun Tengx dorh mbuo dorh nzung nyei mienh dorh mingh oc. Yie lorz gauh buatc nyei nzung nyei fai? Ok, nor mbuo baaux nzung mingh aqv oc nyungc. 68 wuov diuh wuov oc. Mbuo jiez gorn baaux diuh nzung mingh oc. Mbuo baaux nzung wuov 68 nzung ndaauv fai nzung baeqc wuov bung oc. Liuz wuov mbuo ih hnoi jiex daaih nor mbuo loc baaux nzung nor mbuo zuov baaux nzung hnangv oc. Ih hnoi nor mbuo baaux caux jienv pien oc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, fiuv mingh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Daaih zoih hlo nyei en, fei hnangv cing-nzengc nyei wuom, haih nzauh duqv nzengc nyauv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu biux mengh Zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh laengz daic yiem ziepc nzaangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, beiv hnangv cing-nzengc nyei wuom, nzauh duqv yie nyei wuonh bun njien-youh yie buangh eix. Jiex mingh mbuo aengx baaux wuov 82 oc, zoix hlo nyei en. Zoix hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem zingh maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorngc jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn mienh. Dangh jiex nyei jauv za'gengh yuangh yienc, ninh yaac dorh yie taux naaiv. Weic Ziouv nyei en dorh yie simv nqoi, ninh yaac oix ken taux biauv. Yiem wuov tin-dorngh duqv ziex zinh hnyangx, gauh njang laangh jiex mba'hnoi. Yie aengx maiv ziangh hoc ceng Zaangc Diex, corc hnangv yiem jiez gorn nor. Baaux nzung mbuo naaiv ndaangc oc. Nyei nor naaiv norm ziouc bun wuov yietc sin fin-saeng dorh wuov dorh jienv meix, jiex wuom nyei leiz ninh mbuo, liuz yie mbuo yaac baaix jienv nzung mingh. Mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux duqv mengh baeqc ziux naaiv nzaangc hietv jienv naaiv liuz ninh mbuo fin-saeng zoux nyei gong, meih jiex wuom nyei leiz naaic, mbuo i buo bung dorngx dangh zoux nyei gong se haih bieqc bouc nyei fai oc? Wuov se mangc gaax nor, ndaangc mbuo juangc jienv muangx nzung nor, ndo wuov nyei, yie gorngv diqv dien jiez gorn waac liuz, nziex mbuo haiz duqv gauh nqaengc deix mv bei orqc. A'hneiv haic ndo wuov, tengx mbuo, tengx weiv mbuo, tengx jienv dorh nzung, yaac ziux nzung cuotv daaih nqaengc nyei, baaux nzung nqaengc nyei, hnyouv haic. Gauh longc jienv jiex, gauh a'hneiv jiex se hnangv jang wuov Jauv Fuqv Fin-Saeng gorngv nyei waac bun taux mbuo. Ging-Sou duqv mbuox mbuo gorngv, yiem Lugaa 15 zaang da'10 yiemc gorngv, haiz yie mbuox meih mbuo, se gorngv maaih dauh zuiz-mienh goiv hnyouv guangc zuiz, Tin-Hungh nyei fin-mienh fih hnangv nyei a'hneiv haic. Hnangv naaic, ih hnoi fin-mienh yiem tin-dorngh mbenc jienv oix mbiouh mbiouh nyei hoc, oix mbiouh mbiouh nyei hoc Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, weic zuqc maaih yietc dauh zuiz-mienh duqv dingx laaih hnangv ndau wuov ba'gi yungh. Maaih dauh dingx laaih mingh, aengx duqv lorz buatc nzuonx daaih juangc jienv ba'gi yungh guanh, aengx zoux bun ba'gi yungh ziouv a'hneiv haic. Ih muonz oix caux mbuo, yie gorngv ih muonz se benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, tov zuiz. Yiem ganh norm guoqv, yiem Janx-Kaeqv deic fai yiem ndau wuov Janx-Taiv deic nor benx lungh ndorm zanc, benx lungh ndorm zanc, duqv caux jienv mbuo a'hneiv. Maaih yietc dauh Ziouv nyei ba'gi yungh duqv dingx laaih mingh lauh nyei. Liuz aeqv, ninh, dongh ninh dingx laaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh yaac maiv guangc ninh. Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv ninh 10 lengh hnyangx. Naaiv yangh meix siouc duqv leih Tin-Hungh. Maaih i norm, yie nyanc duqv i norm hnangv, maaih i norm nyanc, jai daaih nyanc waac. Naaiv yangh meix siouc duqv leih Tin-Hungh nyei njang-laangc, duqv cuotv Tin-Hungh mingh lauh deix nyei. Mv baac dongh norm qangx naaic Tin-Hungh yaac nyei en nzie jienv ninh, aengx beu goux jienv ninh, bun ninh nyei hnyouv haiz ndongc haaix oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Liuz nor ninh dingc hnyouv 10 lengh hnyangx cuotv Ziouv mingh, mv baac ninh aengx daaux nqaang daaih lorz buatc Tin-Hungh. Lorz buatc Tin-Hungh liuz mv daan mbuo naaic hnangv, ninh gorngv ninh nyei hnyouv za'gengh maiv nqaai. Cuotv liuz ninh duqv caux za'gengh bieqc hnyouv longx nyei caux Yesu juangc daic, juangc biopv, aengx maaih buonc juangc nangh. Ninh haih duqv caux jienv mbuo ndau wuov juangc jienv a'hneiv, jiex liuz wuom nyei leiz nor, ninh gengh buangv hnyouv haic aqv. Hnangv naaic yie duqv caux ninh gorngv waac, caux ninh jiu tong naaic taux weic haaix diuc ninh oix dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz nyei jauv. Ninh wuov gorngv jienv mingh dau jienv ninh nyei waac mingh, haiz ninh gorngv joux waac daaih zoux bun yie mun hnyouv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh caux yie gorngv jienv waac dongh yie porv mengh Ging-Sou bun ninh wuov, hnangv jaax ninh duqv caux Tin-Hungh gorngv jienv waac nor. Nor yie haiz gengh duqv buatc Tin-Hungh nyei en nzie taux ninh, duqv buatc Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, yiem ninh nyei maengc. Liuz ninh ganh duqv njiec qaqv daaih mingh maaiz duqv norm zoh daaih, mbenc ziangx zoh an jienv naaiv. Yie yaac a'hneiv haic oix caux jienv mbuo dorng jienv yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, mbuo maaih ziex dauh fin-saeng yiem naaiv. Laengz zingh haic meih mbuo daaih dengv ninh, daaih orn hnyouv ninh. Naaiv benx mbuo nyei gong. Mbuo baamh mienh yiem seix zaangc maaih i norm a'hneiv haic nyei qangx bun taux mbuo Giduc mienh. Se yietc norm qangx se dongh wuov mbuo zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ziangh maengc duqv fiev yiem tin-dorngh nyei ziangh maengc daan. Naaiv norm hnoi benx yietc norm a'hneiv haic orn-lorqc haic nyei hnoi. Jiex mingh da'nyeic norm hnoi se benx dingc hnyouv gan Yesu mingh yietc liuz yietc seix, jiex wuom nyei leiz, oix maaih buonc caux Yesu juangc daic, daic yiem haaix nyungc, daic yiem mbuo nyei loz-maengc, biopv jienv bun ninh maiv nangh daaih gunv mbuo, mv bun zueiz nyei mueix, mv bun zueiz nyei nziaaux aengx cuotv daaih gunv taux mbuo nyei maengc, hnangv Yesu daic mingh biopv jienv yiem wuov zouv. Ninh panh nangh nyei ziangh hoc, panh nangh daaih hingh jiex mbuo nyei loz-maengc, hingh jiex zinh ndaangc nyei loz-eix. Hnangv nor, ndau wuov oix bun meih siouc ih zanc dingc hnyouv daaih liuz aeqv, oix doqc yiemc Ging-Sou bun meih yiem Lomaa 6 zaang 4 caux 5 yiemc, i yiemc lorqc. Mv deix Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-maengc, hnangv Giduc daic mingh Zaangc Diex yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. 5 yiemc, Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Naaiv se benx Ging-Sou nyei, yietc yiemc Ging-Sou nyei waac tengx meih bieqc hnyouv, tengx meih jangx jienv. Ih hnoi ei meih buangv hnyouv buangv eix oix zoux nyei se meih oix maaih buonc duqv caux Yesu juangc daic yiem meih nyei loz-maengc, yiem meih nyei loz-eix aengx juangc biopv jienv liuz aengx haih duqv nangh daaih. Ging-Sou nyei waac gorngv, se gorngv meih duqv caux Yesu hnangv nor juangc gong zoux, dingc hnyouv, liepc hnyouv zieqv duqv Yesu daaih baamh gen daaih daic div meih nyei zuiz liuz aeqv, meih maiv oix bun meih nyei loz-maengc gunv meih. Meih cuotv jiex wuom nyei leiz daaih oix bun siang-hnyouv siang-maengc gunv meih dorh meih mingh wuov ndaangc hingv. Naaiv ih hnoi benx meih nyei kuv ziangh hoc. Liuz yaac yie mbuo a'hneiv oix maaih buonc tengx meih jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor, meih bungx jienv meih nyei, ndau wuov nyei, phone nyei hnoi meih njiec wuov zoh duqv oc. Meih bieqc zoh mingh souv jienv yiem wuov zoh liuz, yie oix ndau wuov caux meih gorngv deix waac. Gunv bieqc duqv aqv. Ih zanc yie gorngv waac naaiv meih haiz nyei orqc? Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo nyei muoc fai mbuo nyei dorc, ninh nyei mbuox heuc Meix Siouc, ninh se La'yaangh mienh. Ninh ih hnoi dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor yie oix naaic deix Meix oc, naaic joux waac Meix. Meix aac, meih sienx Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu yaac benx Tin-Hungh njiec baamh gen daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax, mienz meih nyei zuiz, fiqv meih nyei zuiz, daic div meih nyei fai? Yie sienx nyei. Liuz ih hnoi meih jiex wuom nyei leiz, meih dingc hnyouv yietc liuz oix gan jienv Ziouv Yesu mingh. Meih oix maaih buonc caux Yesu juangc daic yiem loz-maengc, biopv jienv yiem yietc zungv mbuo zoux nyei zuiz, liuz aeqv, oix caux Yesu juangc paan nangh nyei qaqv fai? Meih sienx nyei fai? Longx haic aqv, longx haic. Hnangv naaic nor, ih zanc yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Hnangv nor meih gunv ziemx njiec wuom duqv aqv, meih gunv ngamv njiec ziemx njiec wuom duqv aqv. Ninh baaux jienv nzung nyei ziangh hoc ninh ziemx njiec wuom nor mbuo baaux nzung oc. Nor nor gunv baaux oc, tengx aqv, ndau wuov nyei, mingh ndaangc deix dien meih mbuo nyei. Cuotv duqv oc, cuotv duqv oc. Gorngv waac gunv gorngv. Meih aac, ziemx, yie ziemx njiec dangh duqv oc, mv zuqc ziemx lauh. Meih aac, souv duqv oc. Gan jienv Yesu. Mbuo a'hneiv. Se Meix Siouc orqc, yie laengz zingh Tin-Hungh. Yiem zinh ndaangc yiem Jiex Zei Guoqv nyei, yiem se yiem La'gaa Saengv, yiem Duqv Saeng Deic nyei. Yie nyei m'jangc dorn ninh yaac mingh sienx Ziouv nyei, mv baac m'jangc dorn yaac maiv haih sou. Yie mbuo ganh yaac mv hiuv norm ziouc se mienh guoqv, mv baac hnangv lunx haic nor, daaih hnangv fu'jueiv nor mv hiuv haaix nyungc. Ninh mingh nor yie yaac mv oix mingh, mv baac gau nor ninh yaac aapv jienv mingh nor, mingh taux liuz ninh yaac sienx, yie yaac sienx, yaac sienx yiem 2008 hnyangx naaic mv bei lorqc, yiem naaic hnyangx mv bei. Mingh sienx, mingh gau, mingh go nzengc deic-bung lungh ndiev, mingh taux ndiev Lai Châu deic-bung. Mingh go nyei, yie mbuo yangh jauv zuqc mingh lorz siec hnoi cingx taux, mv maaih nzangv, mv maaih cie, mv maaih haaix naaiv. Ndoqc wuov kouv mingh taux mv haih sienx orqc, mv haih sienx mingh taux liuz sienx duqv i hnyangx liuz baac, sienx duqv i hnyangx liuz yie mbuo norm dorngx yaac gengh go mingh maaiz youh nzauv zungv mingh liuz yietc hei gong cingx daaih nyiex duqv 10 jaan nzauv nzuonx. Liuz wuov norm ziouc mv gaengh haih sienx yaac mv haih doqc Ging-Sou, mv hiuv duqv haaix nyungc. Ninh mbuo yietc tengx yie jiex wuom nyei leiz yaac mv baac mv hiuv duqv haaix nyungc. Liuz ninh mbuo nyei m'jangc dorn ninh yaac mingh, yie jiex zei guoqv nyei m'jangc dorn ninh yaac mingh maaiz nzauv nor, maaih nzunc ninh mingh maaiz nzauv. Ninh heuc yie mingh zipv ninh, jangx zuqc norm deic-bung yaac gengh hmuangx, lungh muonz zanc yaac gengh kouv haic, mv maaih doic oc. Maaih ndiangx-gemh ninh mbuo yaac gorngv maaih janx-daic, maaih yiemh yaangv, maaih ngongh hieh zangx hieh ngongh la'haic, mv maaih doic mingh. Liuz nzuonx daaih liuz, yie mbuo ziouc, ninh ziouc njiec yie mingh zipv ninh ziouc nzaeng jaax nzaeng jaax mborqv jaax nor, yie ganh ziouc mv haih sienx, wuov hitv yaac mv yietc zungv mv kuangx guaix ninh, yie ganh ziouc mv haih sienx. Liuz zoux gau yie mbuo aengx nzaeng jaax la'haic zoux ganh aeqv, yaac mv haih sienx, mv hiuv duqv Ging-Sou nyei leiz, aengx zoux dorngc zuiz hnangv hnyouv hatc mienh niaa, zoux naaiv zoux wuov nyei. Wuov norm ziouc daaih mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh, yie ganh zoux zuiz hlo bun Ziouv, bun Ziouv mun hnyouv, bun Ziouv dingc nzauh nyei. Mv baac yie yaac mv hiuv duqv Ziouv nzauh oc. Norm ziangh hoc daaih gunv duqv yie ganh hnangv, gunv duqv yie ganh aqv, yie mv sienx. Liuz yie za'gau ziouc cuotv Ziouv dorh jienv nyei sieqv nzuonx daaih, yangh jauv nzuonx, yangh jauv, yangh nyei jauv-dorn nzuonx, nzuonx taux yie mbuo jiex zei guoqv. Mv baac Ziouv ninh yaac mv bun yie kouv duqv taux haaix oc, mv bun yie kouv taux haaix. Nzuonx taux jiex zei guoqv liuz, liuz aengx maaih Janx dorh yie dorh naaiv jiex naaiv domh ziuh norm ziouc se ninh mbuo nduov yie daaih oc. Ninh mbuo gorngv, daaih yiem faanv nyei heuc yie jiex daaih mangc, buatc horpc lo yiem, mv horpc lo nzuonx. Nyei diex, nyei die ziouc longc da'nyeic maa mingh, ninh mbuo yaac mv maaih hnyouv hnamv yie. Mv baac ninh se gorngv duqv joux yaac laengz zingh nyei. Ninh gorngv, Meih aac, meih yaac mv orn jaa, mv maaih norm dorngx. Ninh mbuo gorngv nduqc naaic longx nyei, meih mingh naaic, meih mingh mangc gaax. Ninh mbuo gorngv heuc yie daaih mangc gaax longx fai longx. Mv baac daaih lorz yuonx gau lorqc, daaih taux Pa'nan deic-bung nduqc naaiv go. Liuz yaac jiex mv duqv norm dorngx kuh yiem, ziex hnyangx nyiemv, 6, 7 hnyangx ninh mbuo yaac mv biei nzuonx, hnangv bungx ngongh bungx maaz nor. Mv baac yie gengh za'gau yie maaih duqv dauh dorn aqv, maaih duqv dorn nor ninh mbuo cingx biei nzuonx mingh. Nzuonx mingh liuz yie aengx daaih, yie mv bung maaih gu'nguaaz aqv, yie aengx daaih, daaih taux mv bung liuz, yie dauh m'jangc dorn daaih taux Ha'nan aqv, ninh dauh m'jangc dorn ninh yaac kungx mingh naaiv deix mingh wuov nziaauc hnangv mv zoux gong. Yaac hnangv Ging-Sou gorngv, Yesu gorngv dauh jangx-muangz nor, longc liuz ziex torngx nqox yaac mv benx orqc, jiex nzauh nyei. Yie ganh hoic yie ganh, laengz zingh Tin-Hungh, mv baac ninh mv bun yie, ninh yaac mv guangc yie. Liuz ninh kungx mingh nziaauc, mingh nziaauc mienh nyei auv zoux naaiv zoux wuov. Liuz za'gau yie haiz yaac yie mv duqv dorn yaac hlo aqv orqc. Ninh daaih mingh zoux gong mv maaih biauv, biauv daaih oix mbaang haic aqv. Mv duqv biauv daaih oix mbaang haic aqv. Liuz yie haiz yie mv duqv, ninh yaac mv mingh zoux gong, liuz yie hnamv hnamv, yie caux dauh janx nziaauc zuqc mienh sieqv sorv daaih bun yie, mienh gorngv mbuox yie lorqc. Mv baac yie haiz, liuz yie ziouc daaih taux dauh janx naaiv, yie laaic zanc ninh se longx nyei, mv baac daaih taux mv duqv mbu'ziex hnoi orqc, mv duqv mbu'ziex hnoi, daauh hnyangx duqv i hnyangx ninh hnamv deix nyei. Liuz ninh daaih hnoi-hnoi mingh ndouv zinh, hnoi-hnoi hemx yie, dorh yie fu'jueiv daaih taux naaiv daaih mv duqv hnoi kuh jiex nyei, hnoi-hnoi nyiemv, hnoi-hnoi nyiemv. Ninh hemx hnoi-hnoi zunc yie mingh, hnoi-hnoi zunc yie mingh, yie hnamv liuz yie gengh gox aengx dorh jienv fu'jueiv maiv dorngx mingh haaix ndau, jiex naaiv jiex wuov yie haiz mv oix mingh orqc. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, yie zoux hopv diuv, yie mv haih hopv diuv orqc, nzauh haic ninh zunc yie mingh. Yie hopv diuv hopv nquin, zuov gunx hnangv gunx wuom nor, gunx nquin mingh yie ganh, yie ganh zuov njangx wuov ndau mingh mv hiuv, mv baac Tin-Hungh, ninh mbuo zoux duqv yie doqc haic nyei, mv baac Tin-Hungh mv bun ninh mbuo, mv bun yie dangx maengc. Tin-Hungh aengx bun ninh mbuo dorh yie mingh mborqv dien huaa mbuo cie daaih tor yie mingh taux, hlo morc zorc yie, bun ndie mborqv sim bun yie nangh daaih, yie aengx ziangh daaih. Liuz da'yietv hnyangx hnoi-hnoi ninh hnoi-hnoi zoux doqc yie. Mingh nziaauc auv yaac mv bun mbuo gorngv, mbuo buatc zuqc naaiv ninh aengx zuqc mbuo mingh. Ninh mingh ndouv zingh mbuo gorngv zuqc ninh aengx zuqc mbuo mingh aengx mborqv mbuo. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie mv gaengh duqv sienx Ziouv, yie oix sienx nyei. Yie hnamv zuqc deix i ziex hnyangx yie yiem zuqc gorx zaqc nyaah mbuo nor qun duqv i biaa juqv hnyangx aqv. Sienx Ziouv nyei qun, mv baac yie yaac muangx mv bieqc hnyouv, yie yaac mv muangx oc, yie yaac mv muangx. Yie yiem jienv nyei, mv baac yie mv cuotv daaih muangx. Laengz zingh Tin-Hungh yaac mv guangc yie. Liuz yiem nziang hnyangx naaiv ninh gengh zoux doqc cong yie nyei, yie gengh hnamv zuqc hnangv haaix nor biaux ziex siangx. Mbuo mingh lorh lauh deix, ninh aengx laengz ninh dorngc aqv, ninh hnangv naaic aqv. Dinh hnoi nzuonx daaih ninh longc aqv, mv baac yie aengx hnyouv mau aengx buatc ninh maaih fu'jueiv. Buatc ninh i muoz ganh, ninh goix mv maaih auv aengx gan jienv mbuo yiem, ninh maaih fu'jueiv, yie hnamv zuqc korv-lienh aqv. Yie aengx hnyouv mau aengx nzuonx daaih. Nzuonx daaih dinh hnoi aengx hnangv naaiv nor aengx zuqc mingh. Zorqv nyei lui-houx faeqv guangc nzengc, mv baac yie mingh mingh aengx nzuonx, mingh aengx nzuonx. Yiem ba'hnyangx ndaamv-hnyangx orqc, ninh gengh duqv deix i hnyangx ninh gengh mv maaih aax yie, ninh gengh hnoi-hnoi zuqc zuqc yie mingh hnangv. Yie ganh nyei nyiemv lorh-lorqv, hnoi-hnoi nyiemv, hnoi-hnoi nyiemv, kungx hnamv daaih. Kungx hnamv maaih hnoi dorh jienv nyei fu'jueiv caux yie jauv daaih oc. Mv oix ziangh, hnamv zuqc orn yaac orn mv benx. Se gorngv yie, ninh hemx ninh yie liuz, yie mingh zoux gong koi jienv cie, yie mbuo naaiv buo norm pingx nyei cie wuov, san luonx cie. Yie tor jienv nyei dorn. Wuov heuc yie mv gaengh sienx Ziouv, mv baac Tin-Hungh ninh goux jienv yie nyei. Ninh goux jienv yie, yie koi cie taux huaav zuov ndortv huaav kamx, ndau kamx, ndau zoh gu'nyuoz. Wuov norm zuanx maaih diuh zuanx nor ndo nyei, jaax wetv daaih bungx wuom lo haaix yaac ndo nyei. Yie mbuo zuov mbienv njiec wuov gu'nyuoz mingh, wuov yie hnyouv daaih mv benx yiem hnamv daic, daic ziangh nyei yaac daic mv gunv orqc, mv haiz mueic jienv nyei maengc, ziangh daaih kouv haic, mv hiuv duqv Tin-Hungh haih ndongc naaiv longx haih njoux yie. Liuz yie cie zuov mbienv ndau gu'nyuoz mingh nyei gu'nguaaz zuov nqopv cie, zuov mbienv nzuonx daaih cie nqopv jienv nyei guaax yiem cie ndoqv yiem wuov ga'ndiev zuanx gu'nyuoz, yie ganh cie ngatv jienv nor. Mv baac yie ganh maaih maanc nyei, caux daaih hluotv jienv cuotv daaih liuz, yie daaih mv jangx duqv taux nyei guaax aqv. Nyei guaax yiem ga'ndiev cie nqopv jienv liuz ninh laengz zingh Tin-Hungh, ninh gengh tengx duqv yie. Yie mv gaengh sienx ninh, mv baac ninh beu jienv mv bun yie mbuo zuqc mun, ndortv nduqc wuov ndo, zong nduqc wuov mun, nduqc wuov ndo, mv baac ninh mv bun yie mbuo haaix dauh zuqc mun. Yie nyei yie mv mun, nyei dorn yaac mv mun. Nyei dorn ganh maaih maanc nzun cou maengx maaih diqv dien qangx nor, maaih norm kuotv nor, cie nqopv jienv wuov nor, ninh zuov nzun yangh ga'ndiev cuotv daaih zueiz jienv maengx hmien hmaav jieqv nyei. Hmien daaih mbu'mbapc ndorngh, mbu'mbapc ndorngh wuotc buangv nzengc. Yie hnangv mv jangx taux nyei guaax aqv. Liuz wuov hitv yie yaac mv jangx taux ov nyei guaax ni fai yie mv jangx taux. Laengz zingh Tin-Hungh zorqv nyei guaax hlen cuotv daaih yiem yie ga'hlen. Liuz yie mv haiz mun, naaic gaax ninh mun nyei, ninh gorngv mv mun. Jiex laengz zingh haic Tin-Hungh, yie mv gaengh hiuv duqv ninh, mv baac yie guangc ninh zoux zuiz bun ninh. Mv baac ninh gengh korv-lienh haic yie, ninh goux jienv yie nyei dorn, goux jienv yie, mv bun yie mbuo zuqc mun nyei aqv. Liuz yie cuotv daaih, cuotv daaih liuz, faaux guatc daaih, mv haiz mun, mv baac nyei zaux haaix ndau duqv mborqv maeng nzengc aqv, mv baac yie mv haiz mun nyei aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz nyei m'jangc dorn, yie se mborqv deix huaax bun m'jangc dorn, ninh aengx hemx yie, aengx naaic yie hnangv, yaac maiv joux waac gorngv korv-lienh mbuo. Liuz jiex daaih liuz yie hnamv yie oix sienx Ziouv nyei, yie hnamv duqv yie mbuo duqv yie hnangv haaix nor sienx. Weic zuqc ninh mbuo zungv zaangc mienv, nyei hmuangv doic ninh mbuo buov hung zaangc mienv. Yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor sienx. Yie gamh nziex yie sienx daaih haih zoux dorngc Ziouv. Nziex daaih ninh aapv jienv yie buov hung fai caux ninh mbuo baaix ninh mbuo mienv, yie gamh nziex haih zoux dorngc Ziouv. Nyanc ga'naaiv ninh mbuo buov hung nyei ga'naaiv, yie haih nyanc, yie haih zoux dorngc Ziouv. Yie hnamv duqv i hnyangx mv baac yie mv gaengh sienx. Da'ziex hnyangx yie zungv hnamv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh mv guangc yie, yie nyei hnyouv aengx hnamv jienv Ziouv nyei, mv baac yie mv sienx Ziouv. Oix sienx nyei, mv baac yie oix hnangv nor sienx. Zoux gau ba'hnyangx yiem ba'hnyangx daaih, yie mv zeiz yie mbuo ganh nyei biauv nyei mienh daic, janx nyei naaiv jangx ga'hlen laangz daic hnangv. Maaih dauh yie diex, heuc yie diex nor janx hnangv. Ninh zuqc jienh caux yie gorngv waac nyei, haaix zanc mingh hnangv maengx zuangx lai la'haaix ninh zuqc caux yie gorngv waac. Liuz aengx maaih ninh nyei mbuangz zuqc dongh hnyangx daic. M'dauh janx ninh nyei diex ong-buoc, m'dauh yie diex daic mingh. Daic mingh liuz, mv gaengh mv maaih mbu'ziex hlaax nyieqc, ninh nyei mbuangz aengx daic nyei. Liuz hitv yie daaih kungx buangh zuqc mienv muoqv. Ninh mbuo gauh mienv, mbuo zaux mienv ziangh hoc ninh mbuo gorngv maaih gauh mienv orqc. Maaih gauh mienv. Yie daaih yietc dauh longx-longx daaih deic nyei hnangv, daaih zuqc mienv muoqv jienv. Daaih oix nangh mv daic nyei, wuom-mueic, wuom nzuih mbiauz zungv cuotv nzengc, mv haih gorngv waac. Daaih ih hnoi dangh longx nyei hnangv, dangh haih buangh zuqc daaih nqorngv mun maaih longx nzengc. Buangh ninh ninh diex dangh hnangv ninh mbuangz daic mingh haih haaix zanc ndorm ndorm muoz zungv aengx buangh aengx daaih muoqv jienv yie yiem. Maaih siangx nor yie mingh zoux gong, mingh taux wuov aengx buatc ninh mbuo tor janx-daic nzuonx yie wuov nzangv gu'nyuoz yie wuov cie. Yietc daaih yie zoux gong liuz haiz longx nyei njiec aanx liuz, njiec nqa'haav aanx liuz yie njiec mbaan naaiv orqc, yie mv zoux gong aqv liuz, yie zuqc haiz mungh mungh longh longh nyei hnyouv ngunc daaih faan nyei faan deix, yie zuqc haiz ndongc mau nyei njiec taux ga'ndiev, njiec taux naaiv ga'ndiev ndau domh gaengh ndaangc yie ziouc lov nyei aqv, ziouc buoqc njiec wuov nyei aqv, dongh mv duqv yie cai mborqv dien huaax heuc biauv dauh m'jangc dorn mingh tor yie. Liuz ninh aengx tor yie, haaix zanc ninh mbuo hiuv duqv gueix seix nyei, ninh ziouc buov hung, buov zeiv maaiz zeiv maaiz hung, buov ninh mbuo naaiv janx naaiv ninh mbuo se zoux gueix ninh mbuo hiuv nyei oc. Ninh mbuo zorqv yietc baav zouc nor, zorqv buo diuh zouc fai yietc baav zouc nor, ninh mbuo zorqv an jienv diqv dien wuom nor, zorqv dien hmeiv hiaamx jienv yienv gu'nyuoz liuz ninh mbuo yietv nanv, yietv nanv taux zunv mingh ziangh baav zouc ndongh ndongh wuov hnangv mbuo cipv jienv ga'ndiev ndau nor, ninh mv haih mbaang. Ninh mbuo ziouc hiuv duqv zeiz duqv dauh aqv. Liuz ninh mbuo ziouc maaiz hung maaiz zeiv buov liuz, yie gengh haiz kouv cun maaih hnoi longx, jaiv hnoi hnoi mun jienv, hnoi hnoi mun jienv, haaix zanc mun daaih duqv yietc ziepc lengh hnoi ndaangc hlaax nyeic zuqc dongc mv duqv. Nyei m'jangc dorn ninh yaac mv goux, ninh hnoi hnoi mingh yiem biauv butv baengc butv juangv yie, butv juangv ninh yaac mingh ndouv zinh mingh nziaauc ninh nyei guangc mborqv dien huaax mbuox ninh nzuonx, ninh yaac mv nzuonx. Haaix hnoi jaiv mun daaih hnyangx-hnyangx haaix zanc zungv mun mv duqv hnoi longx nyei, ninh aengx hemx yie mv zoux gong hnangv. Lungh qaqv zoux gong dongc mv duqv jiex mv duqv sin, naaiv aengx heuc mbuo mingh zoux gong longx aqv. Deix daaih hnangv naaic. Liuz ging nzauh gau, yie la'kuotv mun, ninh yaac mv zorc, ninh yaac mv dorh mbuo mingh. Haaix ndau mun ninh mv dorh mbuo mingh. Liuz yie zoux gau, yie gengh haiz kouv nyei. Liuz yie ganh ziouc daux gaux. Aeqv, ninh yie oix zuqc sienx Ziouv hnangv. Yie hiuv duqv maaih Ziouv Tin-Hungh haih tengx yie nyei. Yie ganh zoux dorngc zuiz bun Ziouv, mv baac yie hiuv duqv Ziouv haih guangc yie. Yie ziouc longc hnyouv nyei bingx jienv tov Ziouv. Liuz yiem 11 hlaax 12 hlaax daaih yie ziouc zoqc njiec mv zuqc mienv muoqv aqv. Yie mv gaengh sienx Ziouv naaic hitv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ninh goux jienv yie nyei, mv baac yie mv gaengh sienx, mv gaengh zipv ninh, mv gaengh nyiemc ninh. Mv baac ninh haih goux jienv yie nyei. Yie longc hnyouv tov Ziouv tengx ninh. Liuz yie ganh hnyouv hnamv yie maaih Ziouv tengx jienv yie nyei, beu jienv yie, yie jiex mv doic jauv yie mbuo se ninh mbuo an jienv buov zaangc mienv nyei, ninh mbuo haaix dauh daic zungv mingh an wuov norm biauv oc, yie mbuo zuqc jiex wuov ga'hlen hnangv. Liuz yie hnamv daaih yie hnangv naaiv nyei Tin-Hungh ninh haih goux yie nyei. Yie oix sienx nyei, mv baac yie hnangv haaix nor sienx. Liuz laengz zingh Tin-Hungh, ninh yaac goux jienv yie yiem yaac 12 hlaax daaih yie mv zuqc mienv muoqv nyei. Yie ganh daux gaux jienv mv zuqc mienv muoqv. Liuz yie haiz kouv deix nor yie ganh daux gaux jienv. Liuz yiem 12 hlaax, yiem 12 hlaax daaih, jiex hnyangx aqv orqc, taux hnyangx aqv. Liuz yie haiz kungx daaih jaav mun kouv haic orqc, liuz kungx butv baengc hnangv. Liuz wuov dauh m'nziex manv, manv haaix naaiv orqc, yiem Song-Mbaang Laangz dauh manv haaix naaiv. Ninh gorngv, Dorc aac, meih naaic laengz zingh Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Ninh mv gaengh sienx Ziouv, ninh mv zipv Ziouv taux hitv, mv baac ninh mv gaengh zipv Ziouv, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun Singx Lingh yiem ninh hnyouv gorngv cuotv nyei waac bun yie. Ninh gorngv, Dorc aac, meih naaic haaix zanc zungv butv jienv baengc hnangv. Meih sienx, gan ninh mbuo sienx Ziouv, gan ninh mbuo sienx Ziouv nyei haih tengx duqv njiec duqv kuh jiex nyei oc. Ninh gorngv ninh yiem ndau nziex meix, nziex meix waac norm biauv qun oc, yiem zuqc norm biauv. Liuz yie, ninh hnangv naaic gorngv liuz, yie gorngv yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor sienx naaiv. Yie naaiv yie ninh mbuo mv sienx, yie haiz yie ganh sienx mv duqv hnangv nor sienx, haiz oix sienx nyei deix yie hnangv naaic gorngv oc. Liuz ninh, yie gorngv heuc ninh dorh yie bieqc nor, ninh ziouc dorh yie bieqc mingh, dorh yie bieqc mingh yiem jienv nor nziex meix qun, yie ziouc caux nziex meix lienx sic daaih. Yie ziouc caux nziex meix waac gorngv liuz, ninh ziouc tengx yie daux gaux tov Ziouv dorh yie jiu bun Ziouv mingh yiem naaic daaih liuz, laengz zingh Tin-Hungh gengh tengx duqv yie haic. Liuz yie haiz yie ga'nziex mv gorngv mbuox nyei m'jangc dorn orqc, ninh mbuo buov hung, ninh buov hung nyei ziangh hoc jiex hnyangx aqv, taux jiex hnyangx aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh tengx duqv yie zuqc haiz kuh jiex nzengc, kuh yiem nzengc, yie zuqc haiz ndutv sin hnangv. Yie mv maaih wuov deix naanc zingh haiz mv longc sin mv ndongc wuov nyei kouv nyei aqv. Liuz taux ziangh hoc jiex hnyangx aqv, ninh mbuo ninh mingh baaix, ninh mbuo buov hung se oix zuqc baaix mborqv m'nqorngv, gueic zorqv m'nqorngv mborqv wuov ndau ka'tou nor orqc. Liuz yie laengz zingh, yie gorngv nduov ninh, yie gorngv yie Yie ga'sie mun haic, yie mv oix, yie mv zoux aqv deix. Liuz naaic jiex duqv nyanc liuz ninh mbuo aengx mingh baaix hnyangx. Mingh baaix hnyangx, mingh baaix hnyangx zorqv yie bun mienh gox mienh. Nyei dorn tor jienv mingh taux ndaamv jauv liuz, yie aengx nzuonx, yie nduov nyei dorn, yie gorngv se, yie ga'sie mun haic, yie mingh mv duqv aqv, yie oix nzuonx biauv deix. Liuz yie gorngv nduov ninh mbuo hnangv, yie ga'sie mv mun oc, laengz zingh Tin-Hungh. Yie nzuonx biauv daaih, yie ziouc daux gaux bun Ziouv, Ziouv aac, tov meih tengx yie, yie gorngv-baeqc nduov ninh mbuo, yie mv oix mingh caux ninh mbuo zaangc mienv, oix benx baaix, yie hiuv duqv hnangv naaiv zoux horpc Ziouv. Liuz nyei m'jangc dorn, ninh yaac se mv ko lo liuz nqa'haav, laengz zingh muoz-doic baav liemh tengx jienv daux gaux, fin-saeng mbuo yaac tengx jienv daux gaux, gorqv hnyouv mbuo ziex dauh gorqv doic yaac tengx jienv daux gaux liuz, yie lorz qangx bun ninh. Ninh mv bieqc sienx, ninh mv bieqc sienx, mv baac yie daaih nyanc jienv sienx nyei, yie daaih gorngv mbuox ninh liuz, ninh mv ko lo liuz, yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh baav liemh tengx yie daux gaux, yaac koi jienv ninh hnyouv. Ninh gorngv, yie gorngv, meih mv ko lo, meih bieqc sienx nyei deix, meih bieqc sienx nyei aqv. Ninh gorngv, yie mv se mv oix bun meih sienx, yie mv bun meih sienx, meih nyungc meih guangc nyei deix. Yie gorngv, yie mv haih guangc. Meih bun yie sienx, yie daaih sienx, yie se gorngv tong mbuox meih hnangv, meih mv bun yie sienx, yie daaih sienx. Yie hnamv zuqc, yie hnamv ziangx wuov hitv yie zipv Ziouv daaih nor, yie mingh lorz biauv yiem, ninh zuqc nyei mingh orqc, ninh haaix zanc zungv zuqc nyei mingh, mv bun yie yiem ninh biauv deix. Yie yietc bitc nyiemv, yietc bitc mingh lorz biauv yiem, yie hnamv daaih yie duqv Ziouv, yie duqv sienx Ziouv nyei aqv. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh mv guangc yie, ninh mv guangc yie zoux nyei nyungc-nyungc waaic sic. Yie zoux bun ninh mun hnyouv, ninh mv guangc yie, ninh korv-lienh yie doix nzuonx zipv Ziouv, aengx bun yie maaih hnyouv nyei nyiemc ninh zoux Die, zoux Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Liuz yie nyiemv jienv mingh lorz, yie caux gorx hinv mbuo, caux gorx saeng mbuo, caux gorx hinv mbuo gorngv waac, yie daaih nyiemv jienv mingh lorz. Yie nyiemv jienv mingh lorz biauv yiem, yie daaih hnamv jaax yie lorz biauv, lorz duqv biauv daaih yie mingh, yie ganh dorh jienv nyei fu'jueiv mingh yiem, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Yaac mingh gau lorz mv duqv biauv orqc, lorz mv duqv biauv liuz yie nzuonx daaih yie mv hiuv duqv maaih dauh dorc, yie maaih norm maaih dauh dorc nor, yie wuov hnoi nor yie nzuonx taux biauv. Yie nzuonx taux biauv nor, maaih dauh dorc nor tengx yie gorngv waac, gorngv waac daaih bun yie, gorngv waac bun yie, ninh heuc yie naaic gaax yie, Nziex Meiz aac, ninh hnangv naaic gorngv oc, joux waac ninh hnangv naaic gorngv, Nziex Meiz aac, deix ih hnoi meih se kuh yiem nyei fai, longx henv nyei fai, hmuangv doic kuh yiem nyei fai nor. Yie cingx naaic hitv yie gengh nzauh gau, nyiemv jienv mingh lorz biauv yiem, lorz biauv yiem, mv gaengh lorz mv duqv biauv liuz aengx nzuonx daaih, nzuonx daaih liuz, yie zuqc zueiz jienv ndau, yie zuqc bungx ninh waac muangx, muangx liuz yie zuqc nyiemv jienv sortv jienv wuom-mueic gorngv mbuox ninh. Yie gorngv joux waac mv gaengh dorng. Naaic se laengz zingh, naaic se Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu benx ninh dauh baamh mienh nyei qiex. Yiem naaiv điện thoại gu'nyuoz caux yiem naaiv suv ji gu'nyuoz caux yie gorngv waac hnangv, mv zeiz ndau gorx-youz dorc nziex. Mingh mingh ninh gorngv i diuh waac fai buo diuh nor, bun yie bungx muangx liuz yie zuqc nyiemv jienv caux ninh gorngv. Yie gorngv, yie ganh gorngv nduqc diuh waac hnangv. Yie gorngv yie mingh lorz dorngx yiem nyei hmuangv doic, ninh mangc mv faaux mueic yie, ninh mv longc yie yiem ninh biauv deix. Yie hnangv naaic caux ninh gorngv, yie nyiemv jienv caux ninh gorngv liuz, yie gorngv dorng diuh waac nyei aqv, zuov faaux mv duqv mingh. Gorngv dorng diuh waac liuz, zuov buatc nzatc siqv dangh hnangv, zuov wuov diuh waac yaac mv buatc nyei aqv. Yie hnangv mv gaengh faaux mingh, yie hnangv mv gaengh bungx mingh, wuov diuh waac zungv mv buatc nyei aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se norm zingh ginx, yie gengh laengz zingh haic. Ziouv Yesu ninh hinc cuotv yiem nyei suv ji. Yie hnamv cuotv yie gengh gorngv ziex diuh waac nor, wuov diuh mv buatc nyei aqv. Yie gorngv ndaangc wuov diuh waac mv buatc nyei aqv. Yie dorn zuqc yie naaiv nyei, yie gorngv naaiv yie jiex gorngv diuh waac mv buatc nyei aqv. Yie haiz maaih dorh m'jangc mienh zuqc yiem naaiv nyei suv ji gu'nyuoz caux yie gorngv waac, Muoz, meih mv duqv nzauh oc. Maaih Ziouv tengx meih nyei deix. Mv dorh m'jangc dorn gorngv waac lauh nyei caux yie gorngv waac lauh, yie hnangv mv jangx taux muangx. Liuz yie zungv gorngv waac bungx mingh bungx mingh, yie gorngv duqv ziex diuh waac nor liuz, maaih dauh m'jangc mienh naaiv dauh div haaix dauh caux yie gorngv waac ni? Naaiv lorngx lorngx caux yie gorngv waac ni? Yie longx-longx nyei muangx se haiz yiem naaiv suv ji gu'nyuoz hnangv. Mv dauh m'jangc mienh, m'jangc mienh caux yie gorngv waac, maaih dauh m'jangc mienh caux yie gorngv waac lauh nyei, yie gorngv waac bungx mingh bungx mingh, yie hnangv mv jangx taux. Yie naaiv yie mv zeiz mborqv sueih-pinc oc. Mbuo naaiv suv ji mbuo mv zeiz mborqv sueih-pinc, mienh mv mborqv daaih nyei se mv maaih mienh haih cuotv naaiv dauh suv ji caux mbuo gorngv waac. Liuz yie hitv yie zuqc mv bungx yaac yie zuqc mv gorngv waac mingh yaac yie zuqc daux jienv suv ji hnangv mbuo mborqv sueih-pinc nor. Yie mangc mv buatc mienh, zuov haiz ninh gorngv waac hnangv, haiz ninh gorngv waac taux yie gorngv waac lauh gau, ninh gorngv mbuox yie mv duqv nzauh. Mienh mangc mv duqv zinh hnangv, maaih Ziouv hnamv mbuo nyei. Mienh naaiv maiv gunv nor zoux doqc, Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, maaih Ziouv tengx meih, meih mv duqv nzauh, maaih Ziouv korv-lienh meih, maaih Ziouv oix longc meih, oix goux meih nyei maengc, ninh oix bun meih duqv longx. Ninh oix bun meih yietc liuz haih duqv gauh longx. Liuz mv dauh m'jangc mienh daaih yietc zungv hnangv naaiv caux yie gorngv waac. Yie mangc mv buatc ninh. Ninh gorngv caux yie gorngv waac lauh gau, gorngv gau waac lauh gau liuz, yie daaih yie bieqc nyiemv, yie bieqc caux ninh gorngv waac hnangv. Liuz, za'gau ninh heuc yie muoz, yie gorngv se mv duqv gorx fai muoz orqc. Ninh aengx gorngv joux, muoz, yie zoux gorx hnangv. Daaih ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh zoux gorx hnangv deix. Liuz ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv liuz, lauh nyei ninh aengx tengx muoz, meih nyouh hnangv naaiv, meih, yie tengx meih daux gaux deix. Ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh gorngv, yie tengx meih daux gaux tov Ziouv oc deix. Yie tengx meih daux gaux tov Ziouv tengx meih deix. Ninh heuc yie zoux jienv leiz, ninh daux gaux tov Ziouv deix. Liuz yie ziouc aengx zoux jienv leiz nyei, yie hiuv jienv m'zing. Ninh ziouc daux gaux, tengx daux gaux baac liuz, daux gaux baac liuz ninh gorngv, yie nyungc yie cuotv naaiv oc. Heuc yie mv duqv nzauh, maaih Ziouv longx, maaih Ziouv goux longx meih nyei maengc nyei, maaih Ziouv hnamv meih nyei, maaih Ziouv korv-lienh meih nyei, meih nzauh nyei Ziouv buatc nyei deix. Ninh hnangv naaiv gorngv, gorngv camv nyei. Liuz ninh gorngv, muoz, nyungc yie cuotv naaiv oc, yie mingh aqv nor. Liuz yie zungv mv haiz dauh mienh nyei waac aqv. Yie zungv mv haiz ninh qiex aqv. Yie zungv mv haiz ninh qiex aqv liuz, yie mangc nyei suji, mangc nyei suji, yie yaac mv mborqv suipinx mingh, ninh yaac mv mborqv suipinx daaih. Yie hnamv daaih naaiv se yie ganh hnamv, yie hiuv duqv naaiv se Ziouv Yesu biux mengh ninh korv-lienh yie, ninh hitv cuotv gorngv waac daaih bun yie muangx. Yie gengh haiz a'hneiv gau, hiuv yie ziouc haiz hnyouv henh nzengc, yie ziouc mv haiz nzauh nyei. Yie hiuv hnamv naaiv Ziouv Yesu korv-lienh yie, Ziouv Yesu daaih njoux caux yie porv mengh bun yie muangx. Yie maaih Ziouv hnamv, yie mv zuqc nzauh, wuov hiuv yie ziouc haiz hnyouv henh nzengc, yie ziouc mv nzauh. Yie ziouc haiz hnyouv baengh orn nzengc aqv. Yie ziouc hnamv dingc naaiv se Ziouv tengx yie. Hnamv daaih mbuo baamh mienh, mbuo hnamv daaih mbuo baamh mienh gorngv waac nor, mbuo oix zuqc mborqv suipinx. Mv zeiz nor mbuo oix zuqc bun faatv bungx waac mingh, mbuo cingx duqv bungx muangx. Liuz yie naaic daaih liuz, yie daaih haaix zanc jangx jienv, yie gorngv mbuox nyei dorn, Ziouv Yesu caux yie gorngv waac, jaa yie gorngv diuh waac wuov buatc siqv nyei mv buatc nyei orqc, laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yie naaic nyei dorn, nyei dorn aengx gorngv nyei, ninh yaac mv gaengh duqv sienx Ziouv mv baac ninh yaac gorngv, Maa, yie sienx nyei. Yie sienx Ziouv Yesu ziangh jienv nyei. Ninh caux meih gorngv waac, jaa meih gorngv diuh waac mv buatc nyei naaic, Ziouv Yesu caux meih gorngv waac naaic, yie laengz zingh Tin-Hungh. Nyei dorn hnangv naaic gorngv. Liuz duqv ziex siangx nor, naaiv nzunc se hnangv naaiv nor, liuz duqv siangx maaih nzunc nor, yie naaic daaih yie ziouc mv maaih nzauh, mv maaih haaix nyungc aqv. Maiv gunv ninh mbuo zoux aengx doqc yie, yie hnamv dingc, yie longc hnyouv tov Ziouv daux gaux bun Ziouv, yie ziouc haiz hnyouv maaih baengh orn ziouc kuh yiem mi'aqv. Duqv ziex siangx nor, maaih siangx nor yie mingh nzaaux sin. Yie mbuo naaiv se juangv haic, dongh hlaax zuqc mingh janx wuov nzaaux sin. Nzaaux gau sin liuz yie cuotv daaih yie yangh jienv jauv nzuonx, nzuonx gau taux ndaamv-jauv. Nzuonx gau taux ndaamv-jauv liuz, yie liemh zeih nyei cong-mborqc mun daaih hnangv longc ga'naaiv nzopv jienv mbuo nor, daaih mbungv hnangv mbungv piatv mingh, daux jienv naaiv nqingx gau, jiex mun, jiex yangh mv duqv jauv, yie zuqc ndoqv jienv gox gorx jienv wuov, janx yaac camv nyei. Yie zuqc longc hnyouv daux gaux, tov Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie. Nziex maaih haaix nyungc Saadaan nitv zuqc yie fai, yie norm qiu zorc mun daaih yangh mv duqv jauv aac, jing kouv haic. Tov meih longc meih domh qaqv Singx Lingh tie mangc zuqc cuotv Saadaan mingh gox deix. Yie zuqc hnangv naaic tov Ziouv, tov Ziouv. Liuz yie daux gaux, yie daux gaux baac liuz tov ninh Singx Lingh tengx yie, tov ninh guangc nyei zuiz. Liuz daux gaux baac liuz jiex liuz 10 lengh buon zong, nyei zaux ziouc longx, longx deix deix ziouc aengx longx daaih. Jing laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie jangx sienx ninh mv baac yie zoux do yietc gau mv haih zoux, zoux dorngc zuiz bun ninh ndo haic, hniev haic, mv maaih lungh ndiev mv maaih dauh hnangv yie waaic jiex. Mv maaih haaix dauh ndongc yie ndongc naaiv waaic, mv baac ninh ziouc korv-lienh yie nyei. Liuz nyei m'jangc dorn ziouc taux wuov daaih, goiv zuqc wuov norm qiu nyei zaux longx nyei. Maaih ziex siangx. Liuz yie maaih siangx nor, yie yiem naaiv Suji gu'nyuoz maaiz duqv buonv sou bun nyei dorn orqc. Maaiz duqv buonv sou bun nyei dorn, maaiz nzuonx daaih ziangh buonv sou hoz nyei mv baac forqv nzaanx nzengc. Ninh mbuo naetv jiu wuov naetv mv jienv. Liuz nyei m'jangc dorn aengx dorh mingh wuov taux ninh mbuo zoux gong nyei dorngx, zorqv ninh mbuo jiu daaih naetv. Naetv yaac mv jienv. Ninh aengx mborqv ding, mborqv ding yaac mv jienv. Mborqv ding nzuonx daaih yie koi nqoi aengx haaix nor nzaanx nzaanx yaac. Liuz yie ganh aengx zorqv jiu, zorqv ninh mbuo jiu daaih dox camv gau, dox siangx baeqv cuotv nyei zungv jienv. Liuz yie hnyouv hnamv Ziouv Yesu maiv maaih haaix nyungc ninh zoux mv duqv. Ninh haih zoux duqv mbuoqc horngh nyei sic, yie hiuv duqv Ziouv haih tengx duqv nyei. Liuz yie ziouc gueic njiec ndau, gueic njiec naaiv ndau daux gaux tov Ziouv, Ziouv aac, yie tov meih tengx yie. Yie tengx fu'jueiv maaiz duqv buonv sou nor, nzuonx daaih forqv nzengc nyei, yie mbuo maiv maaih za'eix nor, mv duqv jienv. Yie hiuv duqv Ziouv meih haih zoux mbuoqc horngh nyei nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yie tov meih tengx yie zorqv mv buonv sou gapv zunv daaih hnangv longx wuov nor deix. Yie daux gaux baac liuz, gengh hnangv naaiv zoux zoux zienx mi'aqv. Hnamv daaih aengx zuqc maaiz siangx aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, yie hnamv taux Ziouv haih tengx duqv yie, yie zuqc gueic njiec ndau daux gaux tov Ziouv liuz, jiex liuz 10 lengh buon zong yie haiz gorngv mbuox nyei dorn, Dorn aac, meih taux njang hnoi meih cingx duqv koi mv zeiz sou, mv zeiz nyiemv nitv mv jienv deix. Jiex liuz 10 lengh buon zong hnangv yie zorqv daaih koi sou longx nzengc, naetv jienv nzengc. Gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Wuov zeiv sou zuqc longx-longx deix-deix nyei, liuz ninh ziouc ziux wuov dorh mingh koi mangc taux ih zanc sou mv gaengh nqoi jiex. Se laengz zingh gau Tin-Hungh. Yie oix gorngv mbuox mienh muoz-doic, mv dungx hnangv yie nor waaic. Sienx daaih nyei longx-longx, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, loqc-qaqv sienx taux daauh, maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, oix zuqc borngz yiem mingh taux Ziouv nza'hmien. Ziouv ninh gengh longx haic, ninh haih tengx duqv mbuo. Naaiv se yie nyei zingh ginx hnangv naaiv. Ih zanc nor nyei m'jangc dorn maiv gunv ninh hnangv haaix nor, ninh ba'hnyangx nza'hnyangx hingv ninh yietc buon zinh mv baac yie longc jiex. Lorz buon zinh mbuo lorz 10 kuaaiv zinh yaac zuqc nzaeng domh jaax, aengx zutc mbuo mingh, heuc mbuo oix mingh haaix mingh, naaiv biauv mv zeiz mbuo nyei. Mbuo lorz zinh longc ninh daaih funx duqv cing-cing coqv-coqv nyei. Ih hnyangx naaiv yie mv zuqc ga'naaiv lorz zinh longc aqv. Yie hnyangx naaiv yie yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yie haiz mv gaengh mingh 上班, yie laengz zingh yie biauv goux mienh gox mienh, goux nyei maa-buoc ninh nyei maa. Mv baac yie mv zuqc lorz zinh, yie mv zuqc ga'naaiv tov zinh, laengz zingh Tin-Hungh. Koi ninh nyei hnyouv, buatc ninh zungv ganh nyungc, ninh nyei hnyouv zungv gauh longx, gauh hnamv deix wuov, gauh hnamv yaac. Yie mv zuqc tov zinh, mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor tov 10 kuaaiv zinh yaac nzaeng jaax aengx zutc nyei mingh, nzaeng domh jaax. Mbuo tov 100 zinh yaac longx, 10 kuaaiv zinh yaac zuqc nzaeng domh jaax. Ih hnyangx naaiv yie mv zuqc tov. Ninh ganh haih bun deix, bun deix yie longc nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yie nyei zingh ginx se hnangv naaiv. Yie hnamv gorngv mbuox mienh muoz-doic, muoz-doic jangx sienx deix wuov deix, gunv sienx longx Ziouv, maiv gunv mbuo hmuangv doic tong-yie mv tong-yie mbuo sienx, bun mbuo sienx mv bun, maiv gunv ninh mbuo hiuv duqv mbuo sienx, ninh mbuo zoux doqc mbuo, Ziouv haih dorh mbuo simv nqoi, ninh haih lorz dorngx bun mbuo yiem nyei. Yie hnamv daaih yie sienx Ziouv daaih, yie maaih Ziouv Tin-Hungh tengx yie. Maiv gunv nyei hmuangv doic ninh mv longc yie fai, ninh zuqc nyei mingh fai, mienh zoux doqc fai, yie hnamv daaih yie mv zuqc nzauh. Yie maaih Tin-Hungh goux longx yie nyei maengc. Yie hnamv gorngv bun mienh muoz-doic naaiv norm lungh ndiev, yie naaiv Janx-Kaeqv deic zungv maaih camv nyei mbuo, mbuo Janx-Zei Guoqv nyei taux Janx-Kaeqv deic-bung, mbuo doh kouv cingx daaih taux Janx-Kaeqv deic-bung daaih. Nduqc dauh nduqc dauh nyei sienx, tov mienh muoz nziex mbuo, gorx yie dorc nziex mbuo sienx longx, ei longx Ging-Sou, sienx longx Ziouv, hnamv dingc mbuo nyei Ziouv ninh gengh haih tengx mbuo, ninh gengh maaih domh qaqv, maaih haih tengx duqv mbuo. Maiv gunv mbuo weic lauz sienx Ziouv, mbuo nyei hmuangv doic mv zuqc, mv longc mbuo, zuqc mbuo mingh, mv baac Ziouv haih lorz dorngx bun mbuo yiem nyei. Hnamv longx, gan longx Tin-Hungh oc. Mv dungx hnangv yie nor, zinh ndaangc nor gan daaih mv haih gan, hnyouv lunx haic, mv haih gan Tin-Hungh, zoux waaic zoux dorngc, jaa dorngc. Mv baac Tin-Hungh ninh hnamv yie, ninh goux longx yie nyei maengc, ninh mv bun yie ndortv maengc, ninh mv bun yie hoic yie ganh nyei maengc, ninh ken jienv nzuonx daaih. Yie naaiv gorngv mbuox, hnamv gorngv mbuox lungh ndiev gorx-youz muoz-doic haaix dauh duqv muangx haiz, gan longx Ziouv, gan longx mbuo nyei Tin-Hungh, zunv dingc hnyouv hungx jienv mbuo nyei Ziouv nyei nza'hmien, hungx jienv mbuo nyei tin-dorngh mingh. Ziouv Yesu ninh daic mingh buo hnoi paan-nangh nzuonx tin-dorngh, ninh mbuo koi nqoi mbuo nyei jauv, koi nqoi siang-jauv bun mbuo yangh. Ninh koi nqoi mbaeqc gaengh ndie bun mbuo hungx jienv mingh, maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc kouv naanc. Mbuo maaih gouv qiex yaac se Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo zunv dingc hnyouv liepc diuc hnyouv mbuo nyei Ziouv. Hnangv yie nor ih ndorm, mv gorngv taux deix ih hnoi yietc zungv laengz zingh Tin-Hungh tengx yie. Yie mbuo naaiv ninh mbuo mv nangc maaih gong zoux, zoux hnoi ih hnoi yaac nziem biauv nziaauc hnangv, mv baac yie daux gaux bun Ziouv, tov Tin-Hungh tengx yie deix ih jiex hnoi, bun yie bun nyei jangc dorn nyei gorx mbuo ninh mbuo haih lorz duqv gong zoux, mv dungx yiem biauv la'nyauv yie, mv dungx bun daaih gengh borqc zuqc yie, bun yie zoux duqv sung yie caux Ziouv Yesu dorng jienv zuangx mienh laengz caux Ziouv Yesu daic, caux Ziouv Yesu nangh daaih. Yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ninh tengx yie zoux duqv taux daauh aqv. Ih hnoi yie jiex duqv aqv, jiex duqv norm ziangh hoc aqv. Laengz zingh. Liuz ih ndorm nyei m'jangc dorn ninh aengx, ninh mbuo mv maaih gong zoux, ninh aengx zaih jienv yie hnamv oix zoux yie nyei bungx wuom, zaangh wuom lo haaix zoux yie nyei dorngx. Yie weic yie bingx jienv hnangv, ninh mbuo mv sienx, yie ganh sienx hnangv. Yie bingx jienv maaiz tongv nzuonx daaih liuz yie bingx jienv zoux, bingx jienv aqv ndau hnangv. Liuz yie daux gaux, Ziouv aac, meih tengx yie kuaaiv dien dorh nyei m'jangc dorn mingh zoux gong aqv, bun ninh mingh, bun meih Singx Lingh longc meih domh qaqv, bun ninh hnyouv, bun ninh mingh zoux gong. Yie oix zoux yie nyei jauv, yie maaih yie nyei jauv zoux, ninh nyei biauv yie mv noic duqv zoux. Yie daux gaux baac hnangv, longc hnyouv daux gaux baac, nyei m'jangc dorn jiez sin mingh aqv. Ninh aengx maaih nziouv nyei, mv gaengh taux ziangh hoc zoux gong, ninh mbuo mv maaih gong. Laengz zingh Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, yie gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, tov mienh muoz-doic mbuo longc hnyouv nyei sienx longx Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc mbuo sienx jiex wuov deix aengx cuotv Ziouv daaih nor, tov mienh muoz daaux nzuonx nqaang daaih aengx lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh ninh zuov jienv mbuo, ninh sung jienv buoz zuov jienv mbuo, zipv mbuo nzuonx tin-dorngh. Aamen. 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 Longx haic.